17 Pekwarjala JJ Nogoni MDC Brahmanangju Gita Debborma Sarangsalo VC Habanokrogo Tangai Berai Nika Abnilogi Lukurongno Tui Bahanyo Koklam Achuklaika Koklam Shalaika Abo Bakshano Lama Hamirangno Bahanyo Berai Naika Jarol Basaite Modja Gonyamara VC Rogo Berai Naika Kabangma Lama Hamia Koktuma Kanawanya o Lama Rogno Tangai Naika MDC Brahmanangju Gita Debborma Lagu tongka Brahmanang Bishurai Debborma Tei Ati Jomatia Koktuma Thumnerongni Bwskango Saikhanarika o Lama Hamyani Halok visit claimani Kokrangno Koktuma Thumnerongni Bwskango MDC Gita Debborma Modya Gonyamara Bisini Prakash Shodar Parani Khoroksa Sakhamya Kalaijak Bipasha Debborma Bini Nogo Bahanyo Thangai Bini Sakhamyani Halokno Thangai Naika MDC Gita Debborma Bisi bisi wo office wo habi dekho ngan laba jeng jeng thai ko na puila no hambai chini media ta khutsom tini chini activities no norok time do cover khai tuman bagai tini puila chang ani samu puila hapmani kai west jarol basayo a jaga chini borok ni thanglai sukhlainya ni je lama abo belai kheno derao klaijak belai kheno wana masingja lama gobai bai klaijak abo gari gora to onek hachal ni kok bike rok hachal ni kok borok saksu saitung hamnan chiri se chuglia abo ke lama bai klaijak aborok nang khor mani thangnai kha gai riti moto a jaga ni video office থেকে khoroksa engineer bo phaijaga jaga borok bai soho malai samung no bahike taratari khlaiman abo borok salaya phika abon pore ani te kaisa phaijangnai jaga kai modogoniya mara tabuk chung modogoniya mara ni sino wat hobo 2 number wat gao jaga bo chung kwbangma jaga guri khatini entire bisini leader of malaika boroni tamtamo problems tong habrong salaika kai immediate solve khaime phano chung truk truk eker por ek dan khlainyan bagai chung chesta khlailai tongo o jaga ni chairman tongo tarpore chini zonal ni khumulung zonal ni chairman tongo kai o jaga ni chini boroi ni PWP netrito tongo chini baisogita chung joto tini aro mane dol khlaino guri yakui nailekha gobon chini chesta tongnai chung jokhon tokon khlaime phano bahaike o samung no chari rwnai saboni sursa thangkai abo chanai abono chung pal baksa khlailai no salai kuklai chung khlailai nya hnai chabai hambai।